Good evening everyone! Magandang gabi! It's another Learn Tagalog pronunciation video. And let's start with destination. Sa Tagalog, destinasyon. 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 Next word, station. Estasyon. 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 Perfect sa Tagalog, perpekto. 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 Mga halimbawa or examples, hindi ako perpekto. Sa English, I'm not perfect. Another example, hindi ako perpektong tao. I'm not a perfect person. Let's say that again. Hindi ako perpektong tao. Driver sa Tagalog, drayber. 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 Passenger, pasahero. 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 Special, espesyal. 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 And if you want to say, you're special to me, espesyal ka sa akin. Espesyal ka sa akin. Occasion, okasyon. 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 If you wanna say, what's the occasion? Anong okasyon? Anong okasyon? Bank sa Tagalog, bangko. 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 And to say money sa Tagalog, you can say pera. Pera. Or kwarta. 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 And also there's a slang word for money, and that's datung. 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 Company, kompanya. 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 Company, kompanya. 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 At employee sa Tagalog, empleyado. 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 And we have imagination. Imahinasyon. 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 If someone told you, nakakita ako ng multo. Nakakita ako ng multo. Multo or ghost. Nakakita ako ng multo. You probably would say, that's just your imagination. Sa Tagalog, imahinasyon mo lang yun. Imahinasyon mo lang yon.
comfortable, komportable. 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 Are you comfortable? Komportable ka ba? Komportable ka ba? And last one, picky. Picky, sa Tagalog, you can say pihikan o mapili. Let's say that again. Pihikan. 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 Or, the other one, mapili. Mapili. Mapili.